Perkenalkan, namaku Caca. Kita akan membuat slime. Bahan-bahannya itu adalah mangkuk, sendok, lifebuoy, gum, lem, pewarna makanan, foam, bedak, dan body lotion. Pertama-tama tuangin ke dalam wadah. Tuangin body lotion. Kalau sudah, kita aduk. Aduknya pelan-pelan ya. Aduk sampai rata. Kalau sudah rata, masukin bedak. Udah, segini aja. Kalau sudah merata, masukin lifebuoy, sabun cair. Udah, sini aja. Lalu diaduk. Kalau sudah, masukin foam. Udah. Kalau sudah, masukin pewarna. Kalau sudah, aku mau pakai warna apa aja. Kalau aku sih warna kuning. Kalau sudah, masukin bunga. Bentar. Ya, kita masukin gumnya. Sedikit demi sedikit ya. Kayaknya udah
sampai tempatnya bersih. Sudah jadi. Mudah kan? Mudah kan? Enggak sih. Dadah. Sampai jumpa lagi.